Sveiki. Šiandieną 5 spalio, pirmadienis. Aš 8 valandos 10 minučių išleidau patelės. Devyni laipsniai šilumos. Aprimęs vėjas, vakar buvo stiprus vėjas, visai neleidau paukščių. Tegul paskraido tie, kurie nori. Dobro utra, 5 oktobrė, 8 часов 10 минут, выпустил самок, вчера не выпускал голубей, очень сильный ветер был, теперь тихая погода, плюс 9, где-то 8-9 градусов, пускай полетает. Apsiniaukęs dangus. Tai kitas nedrįsta išeiti. Turbūt girdit, kad narėlės čiulba. Птица еще не прилиняла. Печа плунксас баланчидар. Как я извалить баландиню. Всем линкю гражос денос. И герос нотикос. Всем добра. И хорошего настроения. Гедиминас, Литва.